Canlı yayında Haberler informatsion programması, studiyada Ruslan Halapov buluna. Selâm aleyküm. On daqqa devamında böyle yañılıqlar. İşğalciler üç qırımtatar evine sürip keldiler. Bu sefer kimge ve ne sebepten? Krımskiy titannıñ işi toqtatıldı, Ermeni Bazardan balalarnı tahliye etip başladılar. Eki yıldan ziyade esirlikke, siyasiy mabüs Zevri Abseitovnıñ qart anası neden qorqa? İşğalciler ilhaq etilgen Qırımda birden üç tintüv keçirdi. Cemaat işlerini yapmaqnen cezalanğan Zarema Kulametovanıñ evine telükesizlik hızmetiniñ hadimleri sürip kirdi. İşğalciler daa kimniñ evine sürip kirgenleri ve ne qıdırğanları aqqında bizim levhamızda seyir etiñiz. Bu Rosgvardiyanıñ arabası Malen Mustafayevniñ evine kirişni qapata. Цель визита, как мы уже поняли, работники не озвучили. Hadimler ziyaretniñ maqsadı aqqında aytmay, anda arabada pek çoq adam olğanı körüne. Sabadan FSBciler Bavurçıda yerleşken Mustafayevniñ evinde tintüv keçirdi. Apayınıñ sözlerine köre, olar silâ, narkotik ve yasaq etilgen edebiyatnı qıdırğanlar. Edem Smedlâyevniñ bildirgenine köre, Mustafayevni yasaq etilgen timsallerni köstergeninde qabaatladılar. Bugün saat yediden onıñ evinde tintüv keçti. İç bir şey tapmadılar, tek ukrain pasportı ve cep telefonını aldılar. Tintüvden soñ küç idaresiniñ hadimleri Mustafayevni alıp kete. Faaller oña qol tutmaq içün dua eteler. Özlerine qaytır, ya Rabbim. Amin. Eki yıl içinde Mustafayevniñ evinde bu artıq ekinci tintüv. 2017 senesi fevral ayında o sözde, 2014 senesi iyülde internette ekstremistik timsallerniñ yerleştirilmesi içün on künge tevqif etilgen edi. Bu ise Eski Qırım. Mında Kulametovlar ailesiniñ eki evinde tintüvler keçti. Evlerniñ birinde hayreci Abdulla Yaqubov yaşay. Quvetçiler bildirgenine köre, tintüvler Marlen Mustafayevniñ işi çerçivesinde keçe. Yasaq etilgen bir şey tapmadılar, tek şahsen maña ait olğan noutbuknı aldılar. Tintüv keçken evge Zarema Kulametovanı da ketirdiler. Onıñ oğlu evniñ saibi. Bu kadrlarda belli olmağan şahıslar qadını oña belgilengen mecburiy işlerden alıp kete. Yakubovlarnıñ evinde tintüvden soñ Zekiya Kulametov tevqif etildi. İç bir şey aytmadan o qart adamnı arabağa oturttılar. Zekiniñ apayı Zaremanı ve tintüv vaqtında içtimaiy ağlarda canlı yayın yapqan olarnıñ qızı Riananı da tevqif ettiler. Tutulğanlarnı İslâm Terek İç işler bölügine alıp keteler. İçtimaiy ağlarda yasaq etilgen temsillerniñ yerleştirilmesi içün olarğa memuriy protokol tizildi. Öyle de Marlen Mustafayev boyunca birinci mahkeme oturışuvı keçti. Onı 12 künlük tevqif etilüvde mahküm ettiler. Mustafayevge qarşı duşmanlıq doğuruvı maddesi boyunca dava açıldı. Taqiqat versiyasına köre, 2014 senesi avgust ayında Mustafayev Facebook saifesinde Hizb ut-Tahrir temsillerini qoyğan, bu teşkilât ise Rusiyede yasaq altında. Bu akkaunt Marlen Mustafayevke ait olğanını ve o, kerçekten anda bir de bir malümat yerleştirgenini quvetçiler tasdıqlap olamadı. Yarın taqiqatçılar Marlen Mustafayevni sorğulacaq. Bugün ise işğalci makemede Kulametovlar ailesi boyunca qarar çıqarılması beklenile, haberler YOA Qırım. Qırımnıñ işğalci mahkemesi Zarema Kulametovanı qabaatlı dep tanıdı. O, içtimaiy ağlarda ekstremistik mündericesi olğan habernen paylaşqanı sebebinden biñ rublege cezalandı. Tamam böyle ceza onıñ qızı Rianağa belgilendi. Zekiya Kulametovğa beş künlük apis cezası berildi. İşğal etilgen Ermeni Bazardan ve Or Qapudan balalar çıqarıla. Soñki vaqıtta zeerli maddeler anda kereginden ziyade olğanı qayd etildi. Bu aqta öz-özüni ilân etken Qırımnıñ başlığı Sergey Aksönov özüniñ Facebook saifesinde haber etmekte. Bu sebepten Krimskiy titan zavodı işini eki aftağa toqtata. İşğalciler regionda fevqulâde vaziyet ilân etmedi, amma Ermeni Bazarnıñ mekteplerinde ve bala bağçalarında eki aftalıq tatil ilân etildi. Kreml nezaretindeki Qırımnıñ başı ana-babalarğa balalarnen beraber qatiyen şeerden ketmekni tevsiye ete. Avgustnıñ 23-nde Krimskiy titan zavodında avağa belli olmağan maddeler atıldı. Ermeni Bazarnıñ sakinleri sağlığı fenalaşqanı ve avada keskin qoqu olğanına şikâyet eteler. Bugün gece tabiat deñişkeni sebebinden, gece araretniñ tüşüvi ve kündüz maalinde yükselgeninden kükürt angidrid seviyesiniñ ilk defa qarardan ziyade artqanı köründi. Krımskiy titannen bağlı vaqia ekologik felâket sebebi ola bile. Bu aqta Qırımda Ukraina prezidentiniñ temsilcisi haber etmekte. Prezident temsilcisiniñ birinci muavini İzet Gdanov ameliyatta bütün ilhaq etilgen Şimaliy Qırım suvsız qaldı dep bildire. Gdanovnıñ sözlerine köre, Krımskiy titannen bağlı ekologik vaqia Dnipro suvunı ğayrıdan alıp başlamaq maqsadınen suniy olaraq yapıldı. İşğalcilerniñ suv meselesi pek qıyın, yani Qırımda suv yetişmey. Bugün Krımskiy titan zavodı üzerinde olğan dava da tehnogen felâketke yaqınlaştıra. Olarğa adam kerekmey, bu Ukraina vatandaşları, özünkileri bile kerekmey, Ukraina vatandaşları ise asla. Rusiye bir esas olmadan ukrain gemilerini toqtatqanı içün Azov deñizinde çatışma, bu Ukrainağa qarşı iqtisadiy cenk şekili ve deñizni sarıp aluv yolunen yapılğan ilhaqı. Bu aqta Azatlıq Radiosına bergen izaatında Washington talil merkeziniñ reisi Aleksandr Verşbou söz yürsetti. O, bu dava cenübiy Ukrainanı bozmaq içün yapılğan strategiyanıñ bir parçası, yani tecavuz areketlerine ilhaq etilgen Qırımğa qıta üzerinden köpür yapmaq maqsadınen olğanını tahmin ete. Bu, yaz devamında zayıflaşqan pek ciddiy bir vaziyet. Eñ azından bu Ukrainağa qarşı Rusiye iqtisadiy cenkiniñ bir şeklidir, çünki kerçekten de Mariupol ve Berdânsk limanlarına gemi kirişlerine tosqunlıq yapıla ve bu köy hocalığında ve demir yapuv ihracatı ceetinden Ukraina sanayısına zarar bere bile. Azav deñizinde iş yapqanda ukrain balıqçılarınıñ aqlarını sıñırlamaqta, biñlerden liman işçisi işten marum etile. Eki yıldan ziyade apiste, Rusiyede ve işğal etilgen Qırımda yasaqlanğan Hizb ut-Tahrir teşkilâtında iştirak etüvde ve akimiyetni elge keçirüv azırlağında qabaatlanıp, dört balanıñ babası, tiş ekimi Zevri Abseitov tevqif etildi. Er salı künü biz Qırım birdemligi cemaat teşkilâtınen beraberlikte siyasiy mabüslerniñ qorantaları öz aqrabalarını evde nasıl beklengenleri aqqında ikâye etemiz. Keliñiz, Zevri Abseitovnıñ ailesi aqqında levhanı seyir eteyik. Artıq eki yıl ve üç aydan berli onsız yaşaymız. Oña sarılıp olamaymız, o aileden ve balalardan uzaqta. Bu Fatma, o siyasiy mabüs Zevri Abseitovnıñ apayı. 2016 senesi mayıs ayında işğalciler olarnıñ evini tinttiler. Böyle şeyler beklenilmegen, çünki namüskâr adamlarğa sabadan balalarnı qorquzıp evine sürip kirmeyler. Balalar silâlı adamlardan qorqtılar, olar bugünge qadar sabadan böyle adamlarnı körgende qorqalar. Bundan soñ Zevri tevqif etildi. Onı Rusiyede yasaq etilgen Hizb ut-Tahrir teşkilâtında iştirak etüvde qabaatladılar. Fatma aqayınıñ tevqifini musulmanlarğa basqı olaraq tanıy. Bütün tintüvler ve tevqiflerden soñ, men bilesem, olar adamlarnıñ musulmanlardan qorqaqını isteyler. Bu sene mayıs ayında Zevri Abseitov ve daa üç qırımtatarı qanunsız şekilde Rostovğa ketirildi. Olarnıñ işi boyunca mahkeme oturışuvlar anda devam etmekte. Eki yıl üç ay içinde bütün mahkeme oturışlar tsirkke oşay. Olar tek mahkemeciler ve prokurorlarnı diñleyler, imayeciler ve bizim aqaylarımıznı kimse diñlemey. O, 16 yıl devamında tiş ekimi olıp çalıştı. Bağçasarayda öz kabineti bar edi. İleride men ağamnen aynı kabinette çalışmamıznı ister edi. Men ağamnıñ yardımcısı olacaq edim. Fatmanıñ sözlerine köre, şimdi oña aqayınıñ destegi yetişmey. Seyças, posle etih sobıtiy, moya jizn prevratilась v sploşnuyu dorogu. Mnojestvo prihoditsya reşat problem, kotorıye reşal moy muj. Malçikam nujın otets. Da, Bu elhamdülâ. vaqialardan soñ menim ayatımda çoq meseleler çıqtı. Evvelki vaqıtta olarnı aqayım çeze edi. Oğlanlarğa baba kerek. Adamlar yardım eteler, amma babanıñ yerini kimse almaycaq. Biz bu bağçanı babamnen beraber saçqan edik. O vaqıt men sekiz yaşında edim. O, o vaqıt daa yoq edi. Soñ babam incir aldı. Evde siyasiy mabüsni qartınası da bekley. Oğlum, bekleyim. Qaytıp keler inşallah. Ya Rabbim, Rabbim, Allanıñ yardımınen kelsin. Zevri Abseitov 20 yılğa apis etile bile, amma onıñ soy-sopları babanıñ ep evge qaytacağına ümüt besleyler. Oksana Gusıl, haberler, UA, Qırım. Ukraina prezidenti Anayasasada Qırımnen bağlı deñişmeler aqqında ilân etti. Bu aqta Petro Poroşenko fraktsion liderlerinden körüşüv vaqtında beyan etti. Onıñ sözlerine köre, yaqın zamanda Anayasa komissiyası toplanacaq eken, o qırımtatar muhtariyeti aqqında qanun leyhasını baqacaq. Ayrıca Qırım içün Anayasasında deñişüv leyhası aqqında hatırlatmaq isteyim. Yaqın zamanda Anayasa komissiyası toplanacaq. Bizim qırımtatar halqı arasında ortaqlarımız faal iştirak eteler. Öz tekliflerini, tüzetüvlerini kirsetmek içün fraktsiya vekillerini de Anayasa komissiyasınıñ işinde iştirak etmege davet etem. Şimdiki zamanğa bu soñki haberler, studiyada Ruslan Halapov çalıştı. Haberdar olmaq içün bizim telekanalımıznı seyir etiñiz ve Facebookta UA-Qırım saifesine qoşulıñız. Hayırlı aqşamlar!